Masjid Al Jihad Banjarmasin akan melaksanakan pemotongan hewan kurban pada hari Minggu 10 Juli 2022 dengan memotong sebanyak 85 ikung sapi. Hewan kurban yang disembelih dipastikan aman dari virus penyakit mulut wan kuku, lantaran wayah pemotongan akan dipantau wan dilakukan pemeriksaan oleh Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin. Masjid Al Jihad Banjarmasin akan melaksanakan pemotongan hewan kurban pada hari Minggu 10 Juli 2022. Masjid yang berada di Jalan Cempaka Besar, Banjarmasin Tengah ini akan memotong sebanyak 85 ikung sapi. Pembina Takmir Masjid Al Jihad Banjarmasin Taufik Hidayat wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa, 5 Juli 2022 memadahkan, panitia pelaksana kurban sudah menyiapkan berbagai peralatan mulai dari pemotongan, pemilahan daging wan tulang. Bahkan petugas sudah beberapa tahun ini menggunakan alat canggih untuk mempercepat proses penyelesaian pemotongan hewan kurban. Ketua Pimpinan Cabang Muhammadiyah Banjarmasin 4 ini pun menyatakan, tahun ini panitia kurban membatasi urang nang berkurban lantaran terbatasnya petugas wan waktu pemotongan, yaitu dari baisukan sampai pukul 12.00 WITA sehabis istirahat atau sholat juhur, dilanjutkan dengan pembagian daging pada kamarian harinya. Sedangkan sapi kurban yang disembelih di tahun ini berjumlah 85 ikung. Taufik Hidayat memadahkan, jumlah kupon yang disediakan atau nang akan dibagikan sebanyak 9.000 bon daging. Alhamdulillah sampai hari ini, Selasa tanggal 5 Juli, terdaftar dan sudah dinyatakan menjadi peserta kurban itu dengan total sapi 83 ekor dan ada dua ekor sumbangan dari jemaah warga yang boleh memberikan sapi dua ekor untuk dibagikan kepada para yang berhak gitu. Memang kita targetnya ya sekitar 85 ini, meskipun tadi kan ada masih yang mau nambah lagi dan bahkan mau daftar, tapi karena kita ini mempertimbangkan waktu, tenaga, dan bahkan juga kita supaya jangan sampai kemalaman. Jadi biasanya itu kita penyembelihan itu kalau 80 sampai 85 ini sampai maksimal jam 12. Tapi kalau untuk pengulitan dan pencicangan itu sampai dengan jam 2. Jadi jam 2 itu sudah mulai kita distribusikan para korban dan juga para Taufik Hidayat memastikan hewan kurban yang disembelih di Masjid Al Jihad Banjarmasin aman dari virus penyakit mulut wan kuku nang menimpa hewan, lantaran wayah pemotongan nantinya akan dipantau dan dilakukan pemeriksaan oleh Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin untuk memastikan kesehatan hewan ditandai dengan sertifikat lolos PMK pada hewan kurban nang akan dilakukan pemotongan. Mungkin ya perlu diketahui oleh masyarakat. Kita ini kan didera dengan masalah penyakit PMK. Nah, PMK ini menarik kita angkat ke permukaan. Kalau di Al Jihad ini kan sudah steril dengan penyakit mulut dan apa kaki ya. Nah, karena kita sudah ada sapinya ini yang penyediaannya menyediakan itu semacam sertifikat lah bahwa lolos ataupun tidak penyakit PMK. Dan pada waktu pelaksanaan kita juga menyediakan dokter hewan standby. Jadi dia memantau dan melihat, memeriksa, bahkan dinas peternakan itu rutin tiap tahun melihat dan mengontrol. Dan itu terjamin lah kita untuk itu kita kan kalau sudah ada punya jaminan sertifikat bahwa itu tidak ada PMK tadi, kita jamin karena kan kita selain pada sapinya yang kita beli ini benar-benar punya sertifikat yang memang bebas daripada PMK, dan kita setiap waktu pelaksanaan pun diawasi oleh dokter hewan. Jadi kada khawatir. Jadi masyarakat jangan khawatir, Pak lah. Jangan khawatir, bahkan itu kan penyakit itu kan sebenarnya tidak begitu membahayakan gitu nah. Kecuali ya dimakan mentah gitu kan. Kalau makan dimasak, dijarang itu ya aman aja.